Poilano media tak corona hambai sing tuni coverage khaima bagai sing tuni long travel division TSF tai long travel government degree college unit by korungai sing tuni sini TSF ni founder eba songjanai TSF sini borom ganang thui thangjak Sukhumai Dev Burma dofani samung tangai sini Tiprasa dofani samung tangai je samung tangai thangna kha je sini borok bini tolago tolai tongoi sini kokno masaya sini rachno sing maya contribution dong no sing tini bono moido khai sing tini bini thimani eba bini langmaroi thangmani salno sing tini palailayo obon bagai sing joro Tripura sano sini bini bagai sing responsibility tongo sudu TSF khani simia je sini manthai tonthai rok agiro sing obo injustice tongoi tongo sunu bisar maya oboni bagai bo onek struggle songram movement khai thanga bo sini Tripura dofani bagai jaboi to sini borok Agartala high town city rogo sini borok sini kok samaya kok borok kokno samaya Bangla kok masago sianhojo sini borok hungse kok borok kok salai mia tamon hingkai sini borok pung kok borok kok sana thangkai bini borok 1G dofani borok bai lasi machine ja khaijago sini borok kok sanani sujog rojagya oboni bagai bo onek dofani bagai songram khai thanga fight khai thanga aro sini borok ni bagai culture tradition rinai sa makania masumia oboni bagai bo fight khai tabok tini hai generation rogo sini borok tabok freedomly independently sini je musuk toi rinai risa jani community ni borok kan mankha chum mankha kana sing all over India all over state daino sing obon kana sing bini dofarong no phunung mankha hingke oboni bagai haino hai sini borom ganang founder eba songjanai Sukhumai Dev Burma 80 son 1980 sono jefugo sini borok bai bini borok danga ango tanlaio ai oboni o salano thuyo hunai recognize khaijago joto borok bono iPhone thuyo hunai sing tini sal tini 13 June 2024 bisi burum no sing palai phe bini thimani salno gai obon bagai no sing joto Tripura sado pharok suru TSF khani simia jotono responsibility tongo bini o je contribution khai thangmani beja sini borok tabok bo samung tai thangjakmani tongo se sing tini mahai jaga sing freedom khai sing kok samano sini kokno sing develop khaimano obon bai no hambai joton ako binini je parlajak mani samno rgoi bobo yo ngekhaba all Tripura state da parlajak itom joto Tripura state no palai main central committee rok palalayo je bini asai mani kami Kalyanpur Telemura oro no bo asayo gai oro bo asai mani bagai no sini central committee rok tai ono division rok bo oro kathalai bini mangthong eba statue tongo oro no bok palai laikha tini sini bini je thui thangjamani sal eba Martyrs Day hinjago o salno palai tongo gai sing tini long travel division tai long travel college unit ongai sing tini long travel college day sing bini thui thangjamani salno Martyrs Day hinjago obono sing tubono tini khumrogoi sing bono khulum laikha bisi busuk romile palai tonglai abole said mane sing je bisi busuk mane bo je 1980 sono thio aifugo sini Tripura sa dofa bai bini 1G dofa danga ngoi jefu aifugo thio o thui mani salni simno sing Martyrs Day hinai palai laiphayo angkha long travel divisional president Nipendra Tripura